Johan ngatmi lungdamnak thuthangpha. Johan a ngeng 1. A masabel in thu um zo hi. Mah thu chu Pathian tuah um kawm in, mah thu chu Pathian hi. A pat tung in mah thu chu Pathian tuah um zo hi. Ama sung pen Pathian in i hempoh bawl hi. Bawlmi na hempoh sung pen amah tel ngawl in bawlmi pakhat no hei um ma hi. Mah thu chu nunnak tawpatnak hi a, mah nunnak in mihing lak ah vaknak heng tik hi. Vaknak chu khuathim sung ah vak in, khuathim in mit tik zo ma hi. Pathian in a kamtai Johan hah in, Johan chu mi tei lak ah mah vaknak thu hilh tuk in hung hi. A hilhmi hempoh a zak haw tuk in le a up haw tuk in hung hi. Amah chu mah vaknak chu kha ma hi. Vaknak thu hilh tuk in a hung mi hi saw hi. Mah vaknak chu vaknak ngangai hi. Mah vaknak chu leihum ah hung in mi hempoh a vak tiktu vaknak hi. Mah thu chu leihum ah um in, ama sung pen Pathian in leihum hi bawl na ven, leihum in amah chu thei ma hi. Ama ngam sung ah hung na ven, a mihing ten sang haw ma hi. Mi khenkhat ten sang in a up haw hang in Pathian chate hih theihnak thupia hi. Pathian chate a hihnak haw chu leihum dan mihing i hinmi hihnak tuah kha ma hi. Pathian amah loli chu a pa haw hi. Mah thu chu mihing ah chang in eimu lak ah um a, hehpihnak le thutak tuah dim hi. A sunloihnak mu hung a, Pa in a chapa neihchalam lak ah a piakmi sunloihnak hi. Johan in mah pa i thu chu hibang in hilh hi. Amah chu keima nung ten hung na ven, amah chu kei sang in ngeng saw hi. I ta him ti ta le amah chu ka suah lai ngawl in um zo hi tin ka hilhmi chu ama thu khi hi, ti hi. A changkim zetmi a hehpihnak tuah auhte chu muichu pia zo a, muichu chu pakhat nung pakhat pia hi. Pathian i dan chu Mosi lak pen pia na ven, hehpihnak le thutak chu Jesu Khrih sung pen hung hi. Kuamah in Pathian chu mu awng ma hi. A Pa in a chapa neihchalam a ang sung ah a um tiknak in lang tik zo hi. Jerusalem a Judah lampuitu ten thiampi khenkhatte le Levi mite chu Johan lak ah hah haw in, Nang hi a kua nge chim? tin dong haw hi. Johan in a thudot haw mi chu im ngawl in don in, Kei chu Khrih hi mang hi, tin chiang zet in mipi zak in hilh hi. A muh ten, Mah ahi ta le a kua chim? Elijah hi chim maw? tin dong haw hi. Johan in, Hi mang, ti hi. A muh ten, Prophet hi chim maw? tin dong leleu haw in, Hi mang hi, tin don hi. A muh ten, Mah ahi ta le a kua chim? Hilh hem in, na thudon mi hi kei muh a hahtu tei lak ah ka hilh le uh kul hi. A kua in tin ti dun nge chim? tin dong haw hi. Johan in prophet Isaiah i hilhmi la leh in, Kei chu Topa i hawhnak tuk lampi cham tik un tin phillawn pen a au mi aw khi ing, ti hi. Pharisee tei hahmi kamtai ten Johan chu thudong leh haw in, Khrih le hi ma ci, Elijah le prophet hei na hi ma ta le, i ta tuiphumnak pe nge chim? tin ti haw hi. Johan in, Kei in tui tuah tuiphumnak pe ing, mah na ven na lak uh ah na theih uh lai ngawl mi mi pakhat um hi. Amah chu ka nung ah hung lai hi. Mah na ven kei chu a kedam khau duktu tuk hei in tak mang, tin ti hi. Hiti bangin a dotdunnak hawmun chu Johan i a tuiphum a piaknak Jordan ngun pen nisuahnak lam a um mi Bethany khua ah hi. A zingten Johan in Jesu a lakah a hun lih lai chu mu in, Leihum sualnak a hawhpihtu Pathian tuuno khi zo un. Ka nung lam ah mi pakhat hung hi. Mah na ven kei sangin ngeng saw hi. I ta him ti ta le ka suah lai ngawl in amah chu um zo hi, tin a thu le la ka hilh lih mi pa chu amah hi. Amah hi a kua hi tuk him ti thei mang. Mah na ven amah hi Israel tei a theihnak haw tuk in tui tuah tuiphumnak ka piak lihnak chu na hi, ti hi. Johan in tetti khan in, Hawvang chu vancung pen khulo bangin kum suk in a hum ah a kop khi mu ing. Amah chu a kua him ti thei ma na veng, tui tuah tuiphumnak pe tuk in kei a tiktu Pathian in a hawvang heng tuk a, mi pakhat thum ah a kop khi mu tuk ci. Mah pa chu hawvang thiangtho tuah tuiphumnak petu hi tuk hi, tin hilh hi. Mah pa chu mu ngah zo ing, amah chu Pathian chapa hi, ti hi. A zingten Johan le a nungzuitu panih chu mah lai mun ah ding le haw in, Jesu a hawh khi a muh haw ten, Pathian tuuno khi zo un, tin Johan in ti hi. Mah ti bangin a tih mi chu a nungzuitu panih ten a zak haw ten Jesu lakah hawh bawk haw hi. Jesu chu a nung lam hek le in a nungzui haw tih a muh ten, I kaw na zei uh? tin dong hi. A muh ten, Rabbi, i lai ah kaw na um? tin don haw hi. Rabbi tih chu sayapa tihnak hi. Jesu in, Hung un na zo un, ti hi. Mah a tih hun chu taklam nazi 4 hawng hi. Hawh haw in a umnak chu mu haw a, mah ni chu a lakah cham haw hi. Mah panih lak pen pakhat chu Simon Peter i nau Andrew hi. Thakhat in a u Simon chu zei in a muh ten, Khrih chu mu zo ing, ti hi. Mah ten Simon chu Jesu lakah hawhpih hi. Jesu in amah chu zo in, Na min chu Johan chapa Simon hi ci. Mah na ven Cephas tin sam hi tuk toh ci, ti hi. Cephas tih chu Peter tih tuah bang ve in a sullam chu suangpi tihnak hi. A zingten Jesu chu Galilee ah hawh tuk in ngaisung hi. Philip a muh ten, Keimah zui in, ti hi. Philip chu Bethsaida khua mi hi a, Andrew le Peter tei umnak khua hi. Philip in Nathanael tawk in a lakah, Mosi dan laibu sungah a thu la a ngat mite le profette vang in a thu la a ngat haw mi pa chu tawk zo ung. Amah chu Joseph chapa Jesu, Nazareth khua mi tin, ti hi. Nathanael in, Nazareth khua pen thilpha tul thei a ni maw? tin ti hi. Philip in, Zo in a, tin ti hi. Jesu in Nathanael a hun chu a muh ten, Israel mi cikcek pa hi zo un, a lungmu sungah zol thu hihim um ma hi, ti hi. Nathanael in, I tin kaw kei na theih? tin dong hi. Jesu in, Philip in a sam lai ngawl in theikung nuai a na khun lai in mu ing, ti hi. Nathanael in, Sayapa, nang chu Pathian chapa hi ci, Israel kumpi hi ci, ti hi. Jesu in, Theikung nuai a na khun lai in mu ing ka tih hangin kei um ci mei? Hih sangin thupi saw tampi mu tuk lai ci, ti hi. Maten a veng hawng haw lak ah, Thutak hilh ing, vancung khi hong tuk a, Mihing Chapa hum ah Pathian i vancungmi a tolh le a kai khi mu tuk uh ci, ti hi. Johan a ngeng 2. Ni nih nungten Galilee peng Kanaan khua ah mopuai na um hi. Jesu i nu vang mah lai ah um bok in, Jesu le a nungzuitute vang sam bok haw hi. A sabit tui haw a boten a nu in Jesu lak ah, Sabit tui nei le haw ma toh, tin hilh hi. Jesu in, Ka bawl tuk mi i mah hilh hih pah sun, ka hun kim ma lai, ti hi. A nu in um lawhtei lak ah, A hilh hempoh bawl un, ti hi. Mah lai mun ah Judah dan a um mi bangin a khut somnak haw tuk tui beel ngengpi beel luk koih haw hi. Beel pakhat ah kalan 20 pen 30 tian va hi. Jesu in um lawhtei lak ah, Hih beel sungah tui a dim in than un, ti hi. Beel dim le tian than haw in a lak haw ah, Beel sunga tui chu suak un la, puai bawlnak a vaihawmtupa i lakah na pia un, ti in tui chu pia haw hi. Mah tui chu sabit tui ah chang in mah mi chu tep hi. I lai lam pen sabit tui heng him tih thei haw ma na ven, tui a suaktu um lawhten na thei haw hi. Mah hangin mopa chu sam in a lak ah, A kuakua hei in sabit phabel chu a masabel in pe mek haw si. Mi tampi a kham deuh haw nungten sabit thathong pe thei mek haw hi. Mah na ven nang chu sabit a uk bel chu a tawp tian in pe thei ci, ti hi. Jesu in na lamdang a bawl masabel mi chu Galilee peng Kanaan khua ah bawl hi. Mah lai ah a sunloihnak langtik in a nungzuituten um haw hi. Mah nungten Jesu le a nu, a nau le a nungzuitu chu Kapernaum khua ah hawh haw a, mah lai ah dawm lai sung no cham haw hi. Kaltan puai hun kim awn diak toh in Jesu chu Jerusalem ah hawh hi. Biakinn a henten mah lai mun ah khui, tuu, laileng a zuaktute le tangka thektute chabuai ah a khun haw khi mu hi. Mah hangin khau chu hual in tuu hi hen, khui hi hen, a zuak haw mite chu vat in biakinn sung pen hawlvawk khawng hi. Sum thektute chabuaite vang bung letsak khawng in a sumnawnte chu thehkehsak khawng hi. Laileng a zuaktu chu, Hih lai pen na laileng uhte taipih khawng un. Ka Pa i inn chu na dawlbawlnak uh in mang toh pah suh un, tin thupia hi. A nungzuituten, Maw Pathian aw, na inn ka thangaihnak uh chu ka lungmu sungah mei-alh bangin sa hi, tin Lai Thiangtho i a tih mi phawk leh haw hi. Judah hotute chu hung haw in, Hiti bang bawl theihnak thu nei ing tih langtiknak in i na lamdang kaw na lak tuk? tin dong haw hi. Jesu in, Hih biakinn hi phelet un la, ni thum sungin sa leh thei tung, ti hi. A muhten, Ni thum sungin sa leh thei ngai a ni ci maw? Hih biakinn chu kum 46 sung sak mi hi, tin ti haw hi. Mah na ven Jesu i hilh mi biakinn chu ama taksa pumpi a son nuam mi hi. Mah hangin Jesu thihnak pen a thawh leh nungten a nungzuituten ama taksa pumpi thu hilh hi tih chu thei leh haw in, Lai Thiangtho hilh mi le Jesu hilh mi chu um haw hi. Jesu chu Kaltan puai sungin Jerusalem khuasung ah a um lai in mi tampi ten na lamdang a bawl mite a muh haw hangin amah chu um haw hi. Mah na ven Jesu in a muhte chu muang ma hi. I ta him ti ta le mihing chu i ti bang haw him ti a theih khawng hangin hi. A thu haw chu midangte hilh kul ngawl in a lungmu haw i ti bang him ti chu thei khawng pilpial hi. Johan a ngeng 3. Judah hotu pakhat, a min Nikodemas a ti haw na um hi. Amah chu Pharisee mi hi. Zan khat chu Jesu lak ah hawh in, Rabbi, nang chu Pathian i tik mi zilhtu hi chi ti thei ung. Na lamdang na bawl mite hi Pathian tel ngawl in kuamah in bawl thei haw tuk ma, ti hi. Jesu in, Thutak in hilh ing, kua hei hi hen, hin le a hi ma ta le Pathian uknak mu thei haw tuk ma, ti hi. Nikodemas in, I tin kaw pasal chang chu a hin kik leh theih tuk? A nu i pum sungah tum in vei nih hin chu hi thei tuk ma hi? tin don hi. Jesu in, Thutak hilh ing, kua hei hi hen, tui le hawvang tuah hin le a hi ma ta Pathian uknak sungah tum thei tuk ma hi. Mihing chu taksa lam pen a nu le pa i hin mi hi. Mah na ven hawvang lam pen hawvang i hin mi hi. Hin thak le kul chi ka ti mi hi lamdang sa pah sun. Huih chu a nuam mun poh ah theu hi. A thawm thei na ve chin, i lai pen hung in i lai lamah hawh tuk him ti chu thei ma chi. Hawvang i hin mi vang mah ti bang in hi bawk hi, ti hi. Nikodemas in, I tin kaw mah ti bang a hih theih tuk? tin dong hi. Jesu in, Nang chu Israel mi lak pen zilhtu pakhat hi sisi, a hi hei thei zo ma chim? Thutak hilh ing, ka theih uh mi hilh ung a, ka muh uh mi thei tik ung. Mah na ven a kua hei in ka thu hilh uh mi pom nuam ma uh chi. Hi lei hum thu le la hilh na veng sang ma chi. Mah tin a hi ta le i tin kaw vancung thu la ka hilh ten na san theih tuk? Vancung pen a tolh suk mi mihing chapa sial ngawl kuamah vancung ah a kaitu um haw ma, ti hi. Mosi in phillawn pen ngolh hum ah dalngul a khai bangin mihing chapa vang khai hi bawk tuk hi. Mah hangin amah a umtu hempoh chu kumkhua nunnak ngah haw tuk hi. Pathian in lei hum hi a ih leita hangin a chapa neihcha lam pia in amah a umtu hempoh chu thi ngawl in kumkhua nunnak nei haw tuk hi. I ta him ti ta le Pathian in a chapa a tik ten lei hum thukhentu tuk in tik ma hi. Lei hum nun pantu tuk in tik hi. A kua hei hi hen, chapa a umtu chu thukhennak thuak tuk ma hi. Mah na ven a um ngawltu chu Pathian i chapa neihcha lam a up ngawl hangin thukhennak thuak zo hi. Thukhennak ti mi chu hitin hi. Lei hum ah vaknak heng na ven mi ten vaknak sangin thimnak deih saw haw hi. I ta him ti ta le a bawl mi haw a pha ngawl hangin hi. A kua hei in thil pha ngawl a bawltu in vaknak chu hua in vaknak sung hei ah hung tuk ma hi. I ta him ti ta le a pha ngawl a bawl mite lang suak kawn ti lauthawng hi. Mah na ven a man mi a bawltu chu vaknak sungah hung in a bawl mi chu Pathian deih mi zui in a bawl mi hi ti chu mah vaknak in lang tik hi. Mah nungten Jesu chu a nungzuitute tuah Judah peng ah hawh haw a, mah lai ah a muhte tuah hun demno sung um in tuiphumnak pia hi. Johan vang Enon ti mi Salim pen a khuala ngawlnak mun ah tuiphumnak pia bawk hi. I ta him ti ta le mah lai ah tui tampi na um hi. mi tampi a lak ah hung haw a tuiphumnak pia hi. Hi thu hi Johan thawng a khiak haw lai ngawl in a piang mi thu hi. Johan nungzuitu khenkhatte le Judah mi pakhat pa chu thianthohnak thu ah thudon dun haw hi. Mah hangin Johan lak ah hawh haw in, Sayapa, Jordan ngun pen nisuahnak lam a nangmah tuah a um mi pa khi thei lai cim, a thu na son mek lih pa khi atu in tuiphumnak pe lih bawk in mi tampi a lak ah hawh haw hi, tin ti haw hi. Johan in, Pathian piak mi tih ngawl in kuamah in co mi ihmah nei thei haw tuk ma hi. Keimah lo li in, kei chu Khrih hi mang, a mai a hengham mi ing hi, tin ka hilh mi a zatu chu nang muhte uh ci. Huai mi mothak chu a huaitu tangval pai ta hi. Mah na ven zi huaitu tangval pa hi ngual cham ding in a awnging a ngaitu pa chu tangval pa i aw a zak ten a lungdamnak chu changkim hi. Amah chu khangto tuk a, kei chu kiam suk tung, ti hi. Hum lam pen a hung mi chu mi hempoh sangin ngeng saw hi. Leihum pen a hung mi chu leihum ta na hi a, leihum thu hilh hi. Mah na ven vancung pen a hung mi chu i hempoh i hum ah um hi. Amah in a muh mi le a zak mi thute hilh na ven kuamah in a thu chu pom haw ma hi. Mah na ven kua hei in a thuhilh mi a pomtu chu mah tibang in a pom hangin Pathian chu dik hi ti khoh tik hi. Pathian i tik mi chu Pathian in a hawvang changkimnak a piak hangin Pathian i thu chu phuang hi. A Pa in a Chapa chu it in i hempoh a khut sungah pia hi. Chapa a umtu chu kumkhua nunnak nei hi. Chapa i thu a eltu chu nunnak nei ngawl in Pathian i dantatnak a hum ah um tuk hi. Johan a ngeng 4. Jesu chu Johan sangin nungzuitu tam saw nei in tuiphumnak vang pia tam saw hi ti Pharisee ten za haw hi. A ngangai ti ah hin Jesu amah lo li in kuamah tuiphumnak pe ma hi. A nungzuitute bek in pia haw hi. Mah tibangin a son leilui lih haw chu Jesu in a zak ten Judah ngam pen tul in Galilee ah kik leh hi. A kik thah in Samaria ngam pal vawk hi. Samaria ngam a hawh lai in Saikhar a ti haw mi khua pakhat ah heng hi. Mah Saikhar khua chu Jakob in a chapa Joseph lak ah a piak mi lo pen khua lam a hi. Mah lai ah Jakob tuikhuk um a, Jesu chu a khualzinnak a chawl leita hangin mah tuikhuk el ah khung hi. A hun chu sun hawng khi hi. Samaria numeinu pakhat chu tui chawi tuk in hung a, Jesu in a lak ah, In tuk tui pia in, tin ngen hi. A nungzuitute chu an lei tuk in khuasung ah hawh haw hi. Mah numeinu in, Nang chu Judah mi hi ci a, kei chu Samaria mi sing, i tin kaw tui in tuk na nget thei? tin ti hi. Judah ten Samaria mi teiman mi na hi him chu mang nuam haw ma hi. Jesu in, Pathian in a piak mi hi i him tih le tui a ngentu hi a kua him tih na thei a hin, ama lak ah ngen saw tuk na ve cin, amah in nunnak tui pe tuk na ven, tin ti hi. Mah numeinu in, Sazapa, bingkhai le nei ma sisi, tuikhuk le thuk zet ci hi. I lai pen kaw mah tui chu na ngah tuk? Ka pu uh Jakob in hi tuikhuk chu pia hi. Amah le a chapate hi hen, a tuu hon le a khui hon hi hen, hi tuikhuk pen tui ngah haw hi. Jakob sangin ngeng saw ing, tiin ngaisung dun chop cim maw? tin dong hi. Jesuh in, Hi tui a intu hempoh cu dangdum leh haw tuk hi. Mah na ven ka piak mi tui a intute cu i tuk mah ten dangdum leh haw tuk ma toh hi. Keima piak tuk mi tui cu a sungah ciktui in cang tuk a, mah mi in nunnak tui le kumkhua nunnak pe tuk hi, ti hi. Numeinu in, Sazapa, mah tui cu pia in, mah ten ka dangdum leh tuk ma toh in, hi lai ah tui cuai tuk vangin ka hun kul tuk ma toh, ti hi. Jesuh in, Na pasal sam in na hung leh in, ti hi. Pasal nei mang hi, tin don hi. Jesuh in, Pasal nei mang na tih mi cu thuman hilh ci. Pano panga pasal zo ci. A tu a na umpih mi pa cu na pasal ngangai kha ma hi. Thuman hilh ci, ti hi. Numeinu in, Sazapa, profet hi ci ti thei ing. Samaria mi kote cu ka pu le pa uh ten hi mualhum ah Pathian bia haw hi. Mah na ven no Judah ten Pathian cu Jerusalem ah biak tuk hi ti uh ci, ti hi. Jesuh in a lakah, Numeinu, ka hilh mi hi um in, mi ten Pathian cu hi mual ah hi hen, Jerusalem hei ah hi hen, a biak haw ngawl hun heng tuk hi. No Samaria ten na biak uh mi thei ngangai ma uh ci. Mah na ven Judah mi koh ten ka biak uh mi thei ung. I ta him ti ta le Judah mite lak pen nunpatnak heng hi. Mah na ven Pathian i hawvang ngilnak hangin Pathian a bia taktak ten Pa cu hawvang le thutak tuah a biak haw hun heng tuk hi. Mah hun cu a tu in hung zo hi. Mah ti bangin biak tuk cu Pathian in a deih mi hi. Pathian cu hawvang hi in a biatu ten hawvang le thutak tuah bia haw tuk, ti hi. Numeinu in a lakah, Khrih cu hung tuk a, a hun ten i hempoh a man hilh leh tuk, ti hi. Jesuh in, Na lakah a awnlitu hi mah pa cu hi ing, ti hi. Mah laitak in Jesuh nungzuitute cu kik leh haw in, numeinu tuah a awtpih dun lih a muh haw ten lamdang sa mah tak haw hi. Mah na ven kuamah in mah nu cu i kaw na deih, tin dong haw ma hi. Jesuh vang cu i ta hi nu awtpih cim, tin dong bok haw ma hi. Numeinu cu a tuithawl zam in khuasung ah a hawh nung ten mipi tei lakah, Tu masuan a ka bawl mi hempoh a hilh theitu pa hi zaw un, amah hi Khrih hi nan ti maw? tin ti hi. Khuasung pen tul in Jesuh lakah hawh haw hi. Mah lai in nungzuitu ten Jesuh cu, Sayapa, an ei in, tin ti haw hi. Amah in, Na theih ngawl uh mi an eih tuk nei ing hi, ti hi. A nungzuitute cu, Pakhat khat in an pia haw hi nem ti maw? tin pakhat le pakhat dong dun haw hi. Jesuh in a lak haw ah, Kei ka an cu kei a tiktu pa i deihnak bawl le a tik mi deh khawng khi hi. Sontehnak in hali nung ten an cop hun tin ti uh ci. Mah na ven thutak in hilh ing hi. Lo sung khi zo hem un, ante thak zo toh hi. Mah hangin an kung cop hun heng zo hi. An a cawmtu pa cu a thaman piak hi in, an cu kumkhua a nunnak tukin cawm hi. Mah ten an ci a cingtu le an a cawmtu cu langkhat in lungdam khawm haw tuk hi. I ta him ti ta le thusantehnak in mi pakhat in cing in a dang pakhat in at hi tih mi cu man zet hi. Na deh awng uh ngawl mi lo sungah cang at tukin note tik ing. Mah lai mun ah midangte a dehnak sa haw pen midangte dehnak hangin a met ngah uh ci, ti hi. Numeinu in ka bawlsa mi hempoh hilh leh khawng tin a tih hangin mah khuasung a um mi Samaria mi tampi ten Jesuh cu um haw hi. A lakah Samaria mite hung haw in, kei mu lakah cham hih in hi tin zawm haw a, ni nih cham hi. Jesu i thuhilh mi za haw in mi tam dedeuh in um haw hi. Numeinu i lakah, Tu chu nangma thuhilh mi hang hi ngawl in, kei muh lo li in a thuhilh mi za in um ung hi. Amah hi leium nun pantu hi tatak hi tih vang thei ung hi, tin ti haw hi. Mah lai ah ni nih a cham nungten Jesu chu tul in Galilee ah hawh hi. I ta him ti ta le amah lo li in, Prophet chu ama umnak ngam ah upat awng haw ma, ti hi. Galilee ah a henten mah lai a mipi ten muak haw hi. I ta him ti ta le Jerusalem khua a kaltan puai ah hawh in mah puai sung a na bawl mi hempuh a muh zo haw toh hang in hi. Jesu in tui chu sabit in a suah tiknak Galilee peng Kana khua ah hawh leh hi. Mah lai ah a cozah bawi pakhat um in a chapa pakhat Kapernaum khua ah a tina hi. Jesu chu Judah ngam pen Galilee ah heng hi tih a zak ten a lakah hawh a, Kapernaum khua ah hawh in a thi awn diak toh mi a chapa dam tik tuk in hehpih kun hi. Jesu in, Na lamdang le thasiah huaite na muh uh tih ngawl chu kuamah in um tuk ma uh ci, ti hi. Mah bawi upa in, Sayapa, ka chapa a thih lai ngawl in hung zazal in, tin kun hi. Jesu in a lakah, Hawh in na, na chapa chu nung tuk hi, ti hi. Mah pa in Jesu i awn chu um in hawh hi. A hawhnak lampi pen a um lawh ten muak haw a, Na chapa chu nung tuk hi, tin ti haw hi. Amah in, I tik hun in ka chapa dam deuh kaw? tin a dot ten, a muh ten, Zantak taklam nazi 1 ten a nat tun chawl hi, tin ti haw hi. Mah hun chu Jesu in, Na chapa nung tuk hi, tin a tih hun kek khin na hi, tih a pa in thei leh hi. Mah ten amah le a innkuan hawng in um haw hi. Hi na lamdang hi Judah ngam pen Galilee ngam ah a hawh lai in Jesu i na lamdang a vei nihnak a bawl mi hi. Johan a ngeng 5. Mah nungten Jerusalem ah Judah biaknak puai pakhat um in mah lai ah Jesu chu hawh hi. Jerusalem khua ah Tuu kongka tihmi um a, mah kongka el ah tuiting pakhat um hi. Mah tuiting mawk ah deubuk panga zakmi na um a, mah tuiting chu Hebrew awn in Bethzatha tin ti haw hi. Mah deubuk zakmi sungah tina tampi zau teptup haw hi. A khenkhat chu mitchaw, a khenkhat chu kebai, a khenkhat chu khut le ke zawngte hi haw hi. Hun khakhat ten Topa i vancungmi tolh suk in tui chu phiatik mek hi. Mah tui a phia bek ten tuiting sungah a dawk masabeltu chu a natnak haw pen damnak ngah mek haw hi. Mah hangin a dam ngawltu ten mah tui a phia tuk chu ngak haw hi. Mah lai mun ah mi pakhat kum 38 sung a na pa um hi. Jesu in mah lai mun ah a zau leleng chu mu in, kum ngeipi na zo tih vang thei hi. Mah hangin Jesu in, Dam nuam cim? tin dong hi. Mah pa in, Topa, tui a phia ten tuiting sungah a nimtu tuk kuamah um haw ma hi. Tuiting sungah tolh tuk ka tih laitakin midang ten makhelh leleng thong haw, ti hi. Jesu in, Tho in na, na zauphah la in na hawh in, ti hi. Thakhat in mah pa chu dam in a zauphah la in a hawh hi. Mah ni chu Sabbath ni hi. Mah hangin Judah thuneituten damnak a ngahtu pa chu, Tuni hi Sabbath ni hi. Na zauphah na hawhpih mi chu a dan uh in deih ma hi, tin ti haw hi. Amah in, Keimah a damtiktu pa in na zauphah la in a hawh in ti si, tin don hi. A muhten, Mah ti bangin a titu chu a kua kaw? tin dong haw hi. Mah na ven damnak a ngahtu pa in Jesu chu a kua him tih thei ma hi. I ta him ti ta le, mah lai ah mihonpi um haw in a lak haw pen Jesu chu na hawh zo hi. A nungten mah pa chu Jesu in biakinn sungah tawk in, Ngai in, a tu chu na dam zo hangin sual toh pah sun, mahma ta le na hum ah thil pha ngawl heng dedeuh tuk, ti hi. Mah pa chu hawh in Judah lampuitu tei lakah, Kei a damtiktu chu Jesu hi, tin hilh hi. Sabbath ni in mi a damtik hangin Jesu chu langpang haw hi. Jesu in a lak haw ah, Ka Pa chu na dek leleng ahih hangin kei vang ka deh kul bawk, ti hi. Mah ti bangin a tih hangin Judah lampuitute chu thin uk mah tak haw in amah thah tum dedeuh haw hi. Sabbath dan palchat bek hi ngawl in, Pathian chu ka Pa hi a tih hangin Pathian bangin amah le mah bawldun chop hi tin ngaisung haw hi. Mah hangin Jesu in a lak haw ah, Thutak in hilh ing, Chapa in amah no in i mah bawl thei ma hi. A Pa i bawl mi a muh mite bek bawl hi. Pa i bawl mi chu Chapa hei in bawl bawk hi. I ta him ti ta le, Pa in a Chapa chu it in a bawl mi hempoh lak khawng hi. Hi sangin bawl tuk a nasia saw mi lak hih tuk a, lamdang sa zet tuk lai uh ci. Pa in mithi tho tikin nunnak a piak bangin Chapa hei in nunnak a deihtu lakah pia bawk hi. Pa in a koi hum hei ah thukhennak bawl ma hi. Chapa lakah thukhen theihnak pia zo hi. Mah hangin Pa a upattu hempoh ten Chapa vang upat bawk haw tuk hi. Kua hei hi hen, Chapa a upat ngawltu chu a tiktu a Pa vang upat bawk haw ma hi. Thutak in hilh ing, kua hei hi hen, ka ot mi za in kei a tiktu a um ta le kumkhua nunnak nei hi. Thukhennak tawk ngawl toh in thihnak pen nunnak ah tum zo hi. Thutak in hilh ing hi. Mithi ten Pathian Chapa i aw a zak haw hun heng tuk bek hi ngawl in, a tu in a zatu hempoh ten nunnak a ngah haw hun heng li zo hi. Pa amah lo lik hi nunnak bulpi hi. Mah hangin Chapa vang nunnak bulpi in bawl zo hi. Mah ten Chapa chu mihing Chapa ahih hangin thukhennak thu pia hi. Hibang ahih hangin lamdang sa pah suh un, mithi hempoh ten a aw chu za in a innkhan sung haw pen a tulnak haw hun heng tuk hi. Thilpha a bawltute chu khan pen tho leh in nung haw tuk hi. Mah ten thilpha ngawl a bawltute chu tho leh bawk haw tuk na ven lawl mi hi haw tuk ti hi. Jesu in, Keima thu in i mah bawl thei mang hi. Thukhennak ka bawl ta le Pathian i hilh mi bangin bawl ing. Mah hangin ka thukhennak chu dik hi. I ta him ti ta le ka deih mi bawl tuk tum mang. Kei a tiktu i deih mi bek bawl tum ing. Keimah in keima thu bek ka hilh ta le ka thuhilh mi chu a man ngangai hi tih theih tuk ma hi. Mah na ven keima ai in keima thu a hilhtu tuk midang pakhat um in ka thu a hilh mi chu man tih thei ing. Johan lakah na kamtai uhte hah uh ci. Amah in thuman hilh hi. Hibangin ka tih ten theihpihtu mihing neih kul ing ka tihnak kha ma hi. Nunpannak na ngah theihnak tuk uh in ka hilh mi hi. Johan chu a vak mi mei-inn bang hi a, a vaknak chu hun chomno sung bek pahchawi uh ci. Mah na ven keima ai in ka thu la theihpihtu um in Johan i tetti khan mi sangin ngeng saw hi. Mah mi chu Pa i piak mi ka bawl mite hi. Mah ka bawl mi in Pa i kei a hahnak thu lang tik hi. Mah ten kei a hahtu ka Pa hei in ka thu chu mite thei tik hi. A aw za awng ma uh ci, a mel vang mu awng ma uh ci, a thuhilh mi vang na lungmu sung uh ah koih ma uh ci. I ta him ti ta le a tik mi um ma uh ci. Lai Thiangtho sial in chung uh ci. Mah bangin na chunnak uh chu hi Lai Thiangtho sungah kumkhua nunnak mu tuk ung tin na ngaihsut uh hang hi. Hi Lai Thiangtho chu a veng hawngin keima thu a hilhtu hi. Mah na ven nunnak ngah tukin ka lakah hung nuam chuang ma uh ci. Mihingte lak pen pahchoihnak ngah tukin zei mang. Mah na ven i ti bang uh chim tih thei ing a, na lungmu sung uh ah Pathian na ihnak uh um viang ma hi. Ka Pa i thuneihnak tuah hung na veng sang nuam ma uh ci. Mah na ven mi pakhat chu ama thuneihnak tuah hung in amah saw chu pom uh ci. Pakhat le pakhat lak pen pahchoih tuk chu nuam zet uh ci. Mah na ven amah bek Pathian um mi lak pen pahchoihnak tuk hei tum ma uh ci. Mah tin ahi ta le i ting kaw kei na up theih tuk uh? Mah na ven kei hi Pathian nel ah nang muh mawhsiattu hi tuk in ngai sung pah suh un. A hum ah muansannak na neih zet uh mi Mosi hi him khi nang muh mawhsiattu na hi tuk hi. Mosi khi um ngangai na hi uh ta hin keimah vang hi um bawk tuk uh ci. I ta him ti ta le Mosi in keima thu ngan hi. Mah na ven ama ngat mi na up uh ngawl hangin ka hilh mi hi i tin him na up theih tuk uh? Tin ti hi. Johan a ngeng 6. Mah nungten Jesuh chu Galilee tuitingpi ngal khat lam ah hawh hi. Mah tuitingpi chu Tiberias ti hei in sam haw hi. Mihonpi ten amah chu tina dam tik in thasiahhuai na lamdang a bawl mite khi mu zo toh haw hangin zui haw hi. Jesuh chu mual hum ah kai toh in a nungzuitute tuah khungkhawm haw hi. Judah tei kaltan puai chu nai zet zo hi. Jesuh chu a elkimte a zoh kawkawi ten mihonpi in amah zuan li chu mu hi. Mah ten Philip lakah, Mihonpi tei eih tukin i lai ah an lei kam nung? Tin dong hi. Mah ti bangin a dot mi chu Philip lungmu a zohnak thong poh hi. A ngangai chu i tin bawm kam nang ti chu amah in thei leng hi. Philip in, Ngun tangka 200 val man chang ho a lei uh hei in tham chuang ol ma lai si? Tin don hi. Nungzuitu tei sung pen Simon Peter i naupa Andru in, Hi lai ah naupang pakhat in chang ho panga le ngasa pahnih nei hi. Mah na ven mihing hi zongcha in tingchak cheng tuk ma? Ti hi. Jesuh in, Mihonpi chu khung tik un, tin ti hi. Mah lai mun ah hampa tampi um hi. Mihonpi chu a khun haw ten a veng hawng haw in 5000 lai kim hi. Jesuh in chang ho chu la in Pathian nel ah lungdamnak thu a hilh cheng ten a khungkhawm mi mihonpi chu sem hi. Mah ti bang bawk in ngasa chu sem leleu in a veng hawng haw in kham uk in ei haw hi. A kham khawng cheng haw ten nungzuitute chu, An kham bangte chawm le khawng un a, thial khat no hei tham thong tik tuk ma hung, ti hi. A tih bangin nungzuitu ten chawm le haw in chang ho panga le ngasa pahnih a eih kham bang haw chu kho 12 kim hi. Mah lai a um mihonpi ten mah ti bangin Jesuh i thasiahhuai na lamdang a bawlte a muh haw ten, Hi pa hi hi lei hum ah a hung tuk mi prophet a tih haw mi hi toh hi, tin ti haw hi. Mipi ten Jesuh chu a nuam vang nuam ngawl vangin kumpi bawi dek tik nuam haw hi. Mah na ven hi bangin a lungtup haw mi chu Jesuh in a theih ten, amah nguak changin mualhum ah hawh leh hi. Taklam ten nungzuitute chu Galilee tuitingpi lam ah hawh suk haw hi. Hawmkuang sungah khung haw in Kapernaum khua lam zuan in hawh haw hi. Khuathim li toh na ven Jesuh chu a mulak ah hung chuang malai hi. Huihsia na si zet theu in tuihualpi khang let hi. Nungzuite chu peng thum peng li lai chu a hawmkuang hot li haw hi. Jesuh chu tuipi hum ah a mu lam zuan in a hung lik hi a muh haw ten lau mah tak haw hi. Jesuh in, "Lau pah suh un, keimah ing," ti hi. Nungzuituten Jesuh chu hawmkuang sungah khung tik haw in a ngei ngawl no in a hen nuamnak haw mun ah heng paih haw hi. A zing ten tuipi ngal khat lam a mihonpi ten tuimawk ah hawmkuang pakhat um leng khi mu haw hi. Nungzuitu tei hawh lai khin Jesuh tel kha ngawl in a muh no hawh haw tih thu vang thei haw hi. Mah laitak in Topa Pathian nel ah lungdamnak thu a hilh cheng ten chang ho a eihnak haw mun ah Tiberias lam pan a heng mi hawmkuang dangte vang chawl bawk haw hi. Mi hempoh ten mah lai ah Jesuh le nungzuitute vang um leh hawma toh tih a muh haw ten hawmkuang khung in Kapernaum lam ah Jesuh chu zei haw hi. Ngal khat lam ah Jesuh chu tawk haw in, "Sayapa, i tuk lai in hi lai heng chim?" tin dong haw hi. Jesuh in, "Thutak in hilh ing, nohten thasiahhuai na lamdang ka bawlnak hangin keimah zei hi kha saw ngawl in, vonvah uk in an na eih uh hangin keimah zei hi saw uh ci. A sia leh thei mi an cha in na dek pah suh un, kumkhua a phat mi nunnak an cha tuk in dek saw un hi. Mah an chu mihing chapa in nohte pe tuk hi. I ta him ti ta le Pa Pathian in a hum ah lungkimnak tachik khen zo toh hi." Mihonpi ten, "Pathian in deh tuk a deihsak mi ka deh tuk uh i te um kam ni?" tin dong haw hi. Jesuh in, "A tik mi pa chu um un. Mah mi chu Pathian in nohte a deh tik nuam mi na deh hi," tin don hi. Mihonpi ten, "Mah a hi ta le nangmah ka up theihnak tuk in na lamdang i bawl tuk nge chim? Lai Thiangtho sungah eih tuk chang ho van pen pe suk hi tin a tih bangin ka pu le pa uh ten phillawn sung pen manna ei ngangai haw hi," tin ti haw hi. Jesuh in, "Thutak in hilh ing, Mosi i piak mi chu vanhum chang ho hi kha ma hi. Vanhum chang ho ngangai a petu chu ka Pa bek hi. Pathian i piak mi chang ho chu vanhum pen hung in leihum ah nunnak a petu pa khi hi," ti hi. A muh ten, "Topa, mah mi chang ho chu kohte pia leleng in hi," tin ngen haw hi. Jesuh in, "Keimah chu mah mi nunnak chang ho ing. Keimah lakah a hung mite chu i tuk mah ten a ngilkial leh haw tuk ma toh hi. Keimah a umtute chu i tuk mah ten dangdum leh haw tuk ma toh hi. Mah na ven ka hilhsa bangin nohten kei chu mu zo na ve uh chin um nuam ma uh ci. Ka Pa in keimah a piak mi popoh chu kua hei hi hen ka lakah hung haw tuk hi. Keimah lakah a hung mi popoh chu pakhat no hei kik tuk mang hi. I ta him ti ta le kei chu keimah deihnak bang dek tuk in hung hi ngawl in, keimah a tiktu Pa i deihnak bangin dek tuk in van pen a hung suk mi ing. Keimah a tiktu Pa i deihnak chu ni dawl bel ten pakhat no hei pai thong ngawl in nunnak ah thawh leh tik theihnak tuk in hi. I ta him ti ta le Chapa mu in a umtu hempoh ten kumkhua nunnak a ngah haw tuk khi ka Pa i deihnak hi. Mah ten ni dawl bel ni ten nunnak ah tho kik tik leh tung, ti hi. Jesuh in, Kei chu van hum pen a hung suk mi changho ing hi, a tih ten Judah mite chu phu chelhchulh haw hi. Judah ten, Hi pa hi Joseph chapa hi ma maw? A pa thei ung, a nu vang thei si ung. I ta van hum pen a hung suk mi changho ing hi tin ti thei heng, tin ti li haw hi. Jesuh in, Phu chelhchulh li pah suh un. Keimah a tiktu pa in keimah lakah heng tukin a bawl ngawl a hin ka lakah hung thei haw tuk ma hi. A muhte chu ni dawl bel ni ten nunnak ah tho tik tung hi. Prophet te laibu sungah mi hempoh chu Pathian in hilh tuk lai hi, tin um hi. Pa i thu za in a zuitu chu keimah lakah hung haw hi. Mah ti bangin tih ten a kuakua hei hi hen, Pa a mutu um haw tihnak chu kha ma hi. Pathian lak pen a hung mi pa bek in Pa mu awng hi. Thutak in hilh ing, amah umtu in kumkhua nunnak nei hi. Kei chu nunnak changho ing. Na pu le pa uh ten phillawn pen mana ei haw na ven, thi le leng haw hi. Mah na ven, vancung pen a hung suk mi changho a eitute chu thi haw tuk ma hi. Vancung pen a hung suk mi nunnak changho chu keimah ing hi. Hi changho a eitu popoh chu kumkhua in nung haw tuk hi. Ka piak mi changho chu ka taksa hi toh hi. I ta pe heng ngim ti ta le, leihum mite nunnak tuk in hi. Hi thu in Judah te sungah thin uk zet in thu elnak piang pan tik hi. Hi pa in i ti bangin kaw a taksa chu ei tukin ohte a piak thei tuk? Tin ti haw hi. Jesuh in a muhte lakah, Thutak in hilh ing, mihing chapa i taksa ei ngawl le thisan a in ngawltu hempoh chu a sung haw ah nunnak nei haw tuk ma hi. Ka taksa ei in ka thi a intute chu kumkhua nunnak nei in ni dawl bel ni ten nunnak ah tho leh tik tung hi. I ta him ti ta le, an ngangai chu ka taksa hi a, ka thisen chu in tuk mi ngangai hi. Ka taksa ei in ka thi a intute chu keima sungah nung haw in, kei hei a mu sungah nung bok ing. A nung mi pa in keimah tik in ka nunnak hi amah hangin nung ing. Mah ti bang bok in keima taksa a eitu chu keima hangin nung bok haw tuk hi. Hihi van pen a hung suk mi changho hi. Hi changho chu na pu le pa te ei mi tuah bang ve ma hi. Na pu le pa ten ei haw na ven thi leng haw hi. Mah na ven hi changho a eitu chu kumkhua in nung haw tuk hi, tin Jesuh in ti hi. Hi thu chu Jesuh in Kapernaum khua pumkhawm inn pen a zilh lai in a hilh mi hi. Hi thu chu a nungzuitu ten a zak haw ten, A thuzilhnak haksa lei ta chu a kua in pom thei tuk him? Tin ti haw hi. Kuamah in hilh kha po ma na ven, a nungzuitu te phuk lih chu Jesuh in a lungmu sung no in thei hi. Mah hangin, Hi thu in na lungmu uh haksa tik in nungkik nuam li bang um si uh ci. Tehkipnak in mihing chapa hi a umnak sa lengah a kai to leh khi na mu uh bang a hin i tin tikam ni uh ci. Nunnak petu chu Pathian i hawvang thiangtho hi. Mihingte cah le ngilnak chu i mahmah ma hi. Nohte ka hilh mi thu hi hawvang le nunnak hi. Mah na ven mi khenkhat ten um ma uh ci, tin Jesuh in ti hi. Jesuh in a pat tung himpoh in amah um ngawltu um haw tuk a, a kua in kei zuak tuk him tih thei ham leng hi. Jesuh in a awn chu peh leleu in, Hitih bangin a hih hangin ka Pa in a mu cha in lam a honsak ma ta le kuamah in ka nel ah heng thei haw tuk ma, ti hi. Hi thu hangin amah zuitu mi tampi chu nunghek in amah chu zui ngam leh haw ma toh hi. Jesuh in Nungzuitu 12 tei lakah, No aw, taisan bok ni uh cim? tin dong hi. Simon Peter in, Topa, a koi lakah kaw ka hawh cuang tuk uh? Nang cu kumkhua nunnak thuneitu hi toh sisi. Atu in nang cu Pathian lak pen a hung mi, mithiang pakhat hi ci ti cu um zet ung, ti hi. Jesuh in, No 12 te hi keimah loli in teng hi mang maw? Mah na ven pakhat cu dawi ngilo hi, tin don hi. Jesuh in Simon Iskariot i capa Judah Iskariot a son nuam mi hi. I ta him ti ta le, Judah Iskariot cu nungzuitu 12 ah tel bok na ven, amah zuak lehtu tuk hi na hi leng hi. Johan a ngeng 7. Mah cengten Jesuh cu Galilee ngam lam ah zin kawkawi na ven, Judah ngam lam cu zin nuam ma hi. I ta him ti ta le mah lai mun a um Judah thuneitu ten amah a thah nuam haw hangin hi. Judah tei deubuk puai cu nai zet toh hangin Jesuh cu a nau ten, Hih lai pen Judah ngam ah hawh ta in a, na thilbawlnak le na nadehnak-te na nungzuitu ten mu bok haw ta hen. Mi ten keimah mu bok haw na hen a ti nuam ten a nadehnak haw selcip awng haw ma hi. Hih bang dekli na hih ten leibuppi in na nadehnak thei bok haw ta hen, tin ti haw hi. A suahpihte ngangcang hei in amah um kha haw ma hi. Jesuh in, Ka hun heng ma lai hi. Note cu man hilhial leleng uh ci. Note cu leihumpi in haw thei ma na ven, kei cu hua hi. I ta him ti ta le, na thilbawl dan uh pha ma hi, tin ka hilh leleng hang hi. Puainak ah hawh ta un hi. Kei cu hawh tuk mang, ka hun caan kim ma lai, tin ti in, amah cu Galilee ngam ah um hih hi. A nautei hawh cengten Jesuh cu puainak ah hawh leh bok hi. Mah na ven langpang zet hawh ngawl in hawh kuh den hi. Judah upa ten puainak ah zei haw in, I lai ah um him? tin dong haw hi. Jesuh i thu cu mipi ten son kuh li haw hi. Khenkhat ten, Mipha hi, tin ti haw na ven, khenkhat ten, Pha ma, mizol kawkawi thong hi, tin ti haw hi. Mah na ven Judah upate a lau haw hangin a thu cu kuamah in tangzal zet in son ngam haw ma hi. Hi puai a celh kuan haw ten Jesuh cu biakinn ah hawh in thuzilhnak nei pan hi. Judah upa ten lamdang sa in, Hih pa hi tawng le kai awng ma si, i ti bangin hih zah thei ceng nen tim? tin ti haw hi. Jesuh in, Tua note ka zilh mi hi keima thu hi ngawl in, keimah a tiksuktu Pathian lak pen a heng mi thu hi. Pathian i deihnak a bawl nuam ngangai ten ka zilh mi thu hi Pathian lak pen a heng ngangai mi maw, keima lungmu thong him ti cu khenkhuai thiam haw tuk poh hi. Mai deih dan in mi a zilh theite cu ngualtei sunloih le thangphat tuk zei duntute haw hi. Mah na ven a tiktu i minthannak tuk bek a deihtu cu thuman son hi. A sungah zol thu um ma hi. Mosi in note thukham pia hi ma maw? Mah na ven kuamah in zui ma uh ci. I ta keimah lehlam that tuk in ngaisung li uh cim? tin Jesuh in ti hi. Mihem poh ten, Na sungah khuahuai um hi tuk hei. A kua in kaw nang that tuk in a tumtu? tin don haw hi. Jesuh in, Na lamdang pakhat ka bawl ten lamdang sa khawng uh ci. Mosi in na canau uhte a vun cep haw tan tuk uh ci, tin a hilh hangin a hun kim ten Sabbath ni ahi vangin tan memek uh ci. A pan masabeltu cu Mosi hi kha ngawl in, na pu le pate haw hi Mosi dan palcat ngawlnak tuk in Sabbath ni in na capa uhte vun cep na tan uh ta le, Sabbath ni in mi pakhat ka damtiknak hum ah i ta thin uk uh cim? A pualam bek zo in thukhen paih ngawl in thuman ahihnak zo in khen saw un, ti hi. Jerusalem khua a mi khenkhat ten, Thah tuk in a zoh lih haw chu hi pa a maw? Zo un, langtak zet in mipi mai ah thuson li na ven, kuamah in langpang po haw ma hi. Lampuitu upa ten hi pa chu Khrih hi ti a theih chiang taktak haw hang poh hi nen ti maw? Khrih a hen ngangai ten i lai lam pen hung tuk him ti kuamah in thei haw tuk ma hi. Mah na ven hi pa chu i lai pen heng hum ti chu thei khawng si ung, ti haw si. Jesu in mah tibang thu a zilh lih laitak in, Keimah hi thei ngangai uh cim, keima thu in a hung hi khamang hi. Keimah a tiktu chu uptak ngangai mi hi. Nohten keimah a tiktu pa chu thei ma uh ci. Mah na ven kei chu thei ing, i ta him ti ta le, ama lak pen hung ing a, a tik suktu chu amah hi, tin ging zet in au hi. Mah ten amah chu man nuam haw na ven, kuamah in a hum ah khut ha thei haw ma hi. I ta him ti ta le, a hun chan kim ma lai hi. Mah na ven mihonpi sung pen mi tampi ten amah um haw in, Khrih i hen ngai ten hi pa sangin na lamdang tam saw bawl thei a ni maw? tin ti haw hi. Pharisee ten mihonpi tei hi bang in thu a son kuh huhum lih a zak haw ten, thiampi upate tuah Jesu man tuk in biakinn chingtu palik khenkhatte chial haw hi. Jesu in, Dawm lai sung chu nangmu lak ah um hih tung a, mah nung ten keimah tiktu pa i lak ah hawh tung hi. Keimah zeli tuk na ve uh cin, tawk tuk ma uh ci. I ta him ti ta le, ka umnak tuk mun ah nohte hawh thei tuk ma uh ci, tin ti hi. Mah hangin Judah thuneitute chu pakhat le pakhat, Tawh thei ngawl tuk in i lai mun poh hawh tum nan tim? Judah tei umnak khuapi pakhat khat ah hawh in Greek mite zilh nuam hi nan ti maw? tin ti haw hi. Keimah zei tuk na ve uh cin, tawk tuk ma uh ci. Ka umnak tuk mun ah nohte hawh kha thei tuk ma uh ci, ti hi. A sullam i nan tim? tin ti haw hi. Puainak ni dawl bel chu a thupi bel ni hi. Mah ni in Jesu chu nging zet in, A kua hei hi hen, dang a dum mite ka nel ah hung in in un. Lai Thiangtho sungah, Keimah a umtu hempoh tei sung pen nunnak ciktui put tuk hi, tin a tih mi bangin hi tuk hi, tin ti hi. Jesu i hilh nuam mi chu Hawvang Thiangtho thu hi. Mah Hawvang Thiangtho chu amah umtu hempoh tei ngah tuk mi hi. Hi hun lai in Hawvang Thiangtho chu piak in um ma lai. I ta him ti ta le, Jesu chu sunloihnak tuah thawh tik hi ma lai hi. Hi thu a zak haw ten khenkhat ten, Hi pa chu prophet ngangai hi, tin ti haw hi. A dang ten, Khrih hi, tin ti haw na ven, a dang khenkhat ten, Khrih chu Galilee ngam lam pen piang tuk ma hi. Lai Thiangtho in, Khrih chu David chasuante hi tuk a, David khua Bethlehem ah hing tuk hi, tin ti si, tin ti haw hi. Jesu i hangin mihonpi sungah khenkheknak piang hi. Khenkhat ten man nuam haw na ven, a hum ah khut ha haw ma hi. Biakinn chingtu palikte chu kik leh haw in thiampi upate le Pharisee ten, I ta amah hunpih ma uh cim? tin dong haw hi. Hi pa bangin kuamah in thuson awng haw ma hi, tin don haw hi. Pharisee ten, Nang muhte vang zolci ngah zo bang um si? tin dong haw hi. Pharisee ten, Judah upate le Pharasi mite hei hi hen, amah a umtu pakhat no bek na theih uh um maw? Mihonpite chu Mosi dan a theih haw ngawl hangin Pathian i tamsiat thuak haw, tin ti haw hi. Jesu a tawk awngtu Pharasi mi Nikodemas in a muh tei lakah, Ei mu danah kuamah in ama thu a zak masa lai uh ngawl le a bawl mi a muh uh lai ngawlin khial hi tin ti thei tuk ma hung, ti hi. A muh ten, Pha hi, nang hei hi Galilee lam pen cim Lai Thiangtho sungah sialteh him po in a, Galilee lam pen prophet piang awng hi him tuk ma, tih thu thei tuk ci, tin don haw hi. Johan a ngeng 8. Mihem po chu inn ah pin haw na ven, Jesu chu Olive mual hum ah hawh hi. A zingten zingtung no in biakinn ah hawh leh in, mihonpi in amah chu kim pimpem hawh a, Jesu chu khung in thuhilh pan hi. Dan zilhtu le Pharasi ten numei pakhat chu pano dang tuah a sual lih haw laitak in a mat haw minu hunpih in, mi tampi mai ah dingtik haw hi. Jesu lakah, Sazapa, hih nu hi pano tawh a sual laitak haw in mat mi hi. Mosi i piak mi dan bang ahi ta le, hih nu chu suang tuah sehhup tuk mi hi. Nang aw, i tin ngaisung cim? Tin dong haw hi. Hiti bangin thu a dot hem lih haw chu a hum ah sual zei nuam in thangsiah kuh nim haw hi. Mah na ven Jesu chu khung in lei ah a khut tuah lai ngan hi. Mah ti bangin thu a dot lih haw ten Jesu chu khung to leh in, Nang musung pen sualnak a bawl awng vingviang ngawl mi in suang tuah sep masa bel hen, ti hi. Mah cengten kun leh in lei ah lai ngan lehleu hi. Hi thu a zak haw ten pakhat nung pakhat nung kik pepel in tai leleu haw ta hi. Upa deuh ten tai kuh pan masa bel haw hi. Jesu chu khung to leh in, Numeinu aw, i lai hawh khawng haw ta kaw, tin dong hi. Numeinu in, Topa, pakhat no hei um haw ma hi, tin don hi. Jesu in, Kei hei in na sual thukhensak tuk mang hi. Hawh in na sual leh viang to pah sun, ti hi. Jesu in Pharasi tei lakah, Kei chu lei hum vaknak ing hi. A kua hei hi hen keimah a zuitute chu nunnak khuavak nei haw tuk a, khuathim sungah vakvai haw tuk ma, ti hi. Pharasi ten, Nangma thu lala sondun cop li sisi, na son mi chu a sullam nei ma hi, tin ti haw hi. Jesu in don leh in, Mah kha ma hi. Keima thu lala ka son cop li vangin ka son mi thu chu thuman hi. I ta him ti ta le, i lai pen hung in i lai ah hawh tung kaw tih vang thei zo ing. Noh ten i lai pen hung ing a, i lai lam ah hawh tung kaw tih hei thei ma uh ci. Noh ten mihing dan zui in thukhen uh ci. Kei in kuamah i hum ah thukhen mang hi. Mah na ven, thu ka khen tuk bang ahin, ka thukhennak chu thuman hi tuk hi. I ta him ti ta le, hi thu ah keimah nguak cang kha mang hi. Kei a tik suktu ka Pa chu keimah tuah um kawm ung hi. Nang mudan sungah mihing tetti panih chu a thu haw a cun dun ta le, a son haw mi chu thuman hi tin ngat in um hi. Tulaitak in kei ca in ka tetti chu keimah hi to ing. Ka tetti dang chu keimah a tiktu ka Pa khi, ti hi. A muh ten, Na Pa chu i lai ah kaw a um? tin dong haw hi. Jesu in, Keimah hei thei ma uh ci, ka Pa hei thei ma uh ci. Keimah na thei uh bang ahin, ka Pa vang thei bawk tuk na ve uh cin, tin don hi. Jesu i thuhilhnak mun chu biakinn sung a sumpi koihnak mun hi a, ama hun caan a kim lai ngawl hangin kuamah in man haw ma hi. Jesu in a muh tei lak ah, Kei chu hawh ta tung hi. Keimah chu zei tuk na ve uh cin, na sualnak sung uh ah thi tuk uh ci. Ka hawhnak ah hawh thei tuk ma uh ci, tin ti hi. Mah hangin Judah thuneitu ten, Ka hawhnak ah hawh thei tuk ma uh ci, a tih mi khi amah le mah poh that dun cop nuam hi nen tih maw? tin ti haw hi. Jesu in, Note chu lei hum mi hi uh ci. Mah na ven, kei chu hum lam pen hung ing. Note chu hi lei hum pen uh ci. Kei chu hi lei hum mi hi kha mang hi. Mah hangin na sualnak uh ah thi tuk uh ci, tin ti ing. Mah ten keimah chu keimah ing hi, ka tih mi na um uh ma ta le na sualnak sung uh ah thi ngangai tuk uh ci, ti hi. A muh ten, A kua nge cim? tin dong haw hi. Jesu in, A pat tungin ka hilh leleng mi khi ing hi. Nang mu lak ah thuson tuk le thuhilh tuk tampi nei ing. Keimah a tiktu chu thutak muan tak zet hi a, lei hum ah ama lak pen ka zak mi thute bek hilh ing, tin don hi. Jesu i a Pa i thu a hilh mite chu a muh ten thei zo haw ma hi. Mah hangin Jesu in a muh tei lak ah, Mihing Chapa na khai to uh ten, keimah chu keimah ing hi tih thei tuk uh ci. Keima thuneihnak tuah i mah bawl mang, Pa i hilhnak bangin thuson ka hih lam thei tuk uh ci. Keimah a tiktu Pa hei chu keima lak ah um in, ama deihnak bangin na ka deh hangin keimah nguak chang zam thong ma, ti hi. A thuzilh mi a zatu mi tampi ten amah chu um haw hi. Jesu in amah a umtu Judah mi tei lak ah, Ka thuzilhnak na zui uh ta le ka nungzuitu taktak hi tuk uh ci. Thutak thei tuk uh ci a, mah thutak in note suak cha tik tuk, ti hi. A muh ten, Kaute chu Abraham chasuante ung hi. Kuamah i sila in um awng ma ung. Mah hangin suak cha tuk hi uh ci, na tih mi sullam chu i hum? tin dong haw hi. Jesu in, Thutak in hilh ing, a sualtu popoh chu sualnak i sila hi. Sila ten a umnak tei innkua ah um leleng haw ma hi. Mah na ven, Chapa ngangai chu um leleng hi. Chapa in note a suak cha tik ta le a suak cha ngangai mi hi tuk to uh ci. Abraham i chasuante na hih uh chu thei leng ing. Mah na ven, ka thuzilhnakte na pom nuam uh ngawl hangin keimah that tuk in sawm li uh ci. Kei chu ka Pa i laksa mi thute bek phuang ing. Mah na ven, noten na pa uh i hilhsa bek bawl uh ci, ti hi. A muh ten, Ka pa uh chu Abraham hi, tin don haw hi. Jesu in, Abraham i chasuan ngangai na hi uh ta le ama bawl mi khi bawl bok tuk uh ci. Hilh tuk in ka tuptah leleng mi chu Pathian lak pen ka zak mi thutak khi hi. Mah na ven, keimah lehlam thah tum uh ci. Abraham in mah tih bangin bawl awng ma hi. Note chu na pa uh i bawl mi bangin bawl bok uh ci, tin don hi. A muh ten, Kote chu chasawn hi kha ma si ung. Koten Pa pakhat nei ung a, Pathian amah khi hi, tin don haw hi. Jesu in, Pathian chu na Pa ngangai uh ahi ta le keimah it tuk uh ci. I ta him ti ta le kei chu Pathian lak pen hung in, a tu in hi lai ah um ing. Keima thu in hung chawm mang hi. Keimah tiktu Pa i thu tuah hung ing. I ta ka hilh mi thu hi thei zo ma uh cim? Ka thuphuan mi na ngaih uh ngawl hangin hi. Note chu na pa uh Satan i cha hi uh ci. na pa uh i deihnak bangin nungca nuam uh ci. Amah cu a pat tung himpeuh in laithat hi. Thutak hi i tuk mah in len awng ma hi. I ta him ti ta le a sungah thutak um ma hi. Zol thu a son ten a bawl lih samek pawl le sal cu poh hi. I ta him ti ta le amah cu zol thu son thei mi hi a, zol thu hem poh i pa hi. Kei in thutak ka phuan ten keimah um nuam ma uh ci. Nang mulak ah ka sualnak a mutu kua um uh cim? Thutak in hilh ing, i ta keimah um nuam ma uh cim? Pathian lak pen a hung mi in Pathian i thu cu ngai hi. Mah na ven nohte cu Pathian lak pen a heng mi na hih uh ngawl hangin a thu ngai nuam ma uh ci, ti hi. Judah mi ten, Nang cu Samaria mi hi ci, na sungah khuahuai tum hi ka ti uh mi khi thu a ngai si mei? tin ti haw hi. Jesuh in, Khuahuai hei nei mang hi. Kei cu ka Pa upat ing, mah na ven nohten keimah zawnsak uh ci. Keimah le keimah sunloihnak zei kha mang hi. Mah na ven a zeisaktu pakhat um hi. Thu a khen ten keima lam ah tang hi. Thutak in hilh ing, ka thu zuitute cu i tuk mah ten thi haw tuk ma, ti hi. Judah ten, Atu in hawvang sia nei ci ti a ciang zet in thei ung hi. Abraham cu thi zo hi. Profet hem poh vang thi khawng zo haw hi. Mah na ven nang in ka thu a zuitute cu i tuk mah ten thi haw tuk ma hi, tin ti ci. Ka pa uh Abraham cu thi zo hi. Mah ti bang a hi ta le Abraham sangin ngeng saw ing tin maw na ngaihsut? Mah ten profet hem poh thi khawng zo haw si. A kua ing tin ngaisung dun kam? tin ti haw hi. Jesuh in, Keimah pahcawi dun cop ta le keimah le keimah pahcawi dunnak cu i mah man nei tuk ma hi. Keimah a pahcawitu cu ka Pa hi. Mah mi cu ka Pathian hi tin na ti uh mi khi hi. Nohten amah cu thei awng ma uh ci. Mah na ven kei in thei ing. Thei mang ka ti a hin nang muh bangin zol thuson hi bok tung hi. Mah na ven amah cu thei ngangai ing a, a thu vang mang ing. Na pu uh Abraham in keima ni le hun a muh tuk hi ngakkhel zet hi. A muh ngangai ten lungdam zet hi, tin don hi. Judah mi ten, Kum 50 hei kim lai ngawl ngen, i ti bangin Abraham cu mu kha thei cim? tin ti haw hi. Jesuh in, Thutak in hilh ing, Abraham pian lai ngawl in kei um zo ing hi, tin don hi. Amah sehnak tuk in suang khul haw hi. Mah na ven Jesuh cu biakinn pen tul in ngelh vawk hi. Johan a ngeng 9. Jesuh cu lampi ah a hawh lih laitak in pianpih mitcawpa pakhat mu hi. A nungzuituten a lak ah, Sayapa, a nu i pum sung pen mitcawsa in a piannak hi a koi sualnak kaw, ama sualnak hang maw, a nu le pa i sualnak hang kaw? tin dong haw hi. Jesuh in, A mitcawnak cu ama sualnak hang hei hi ma, a nu le pate i sualnak hang hei hi ma, Pathian thiltihtheihnak huham a lang theihnak tuk in hi. Sun khuavak sung zong cu keimah a tiktu Pa i na khi a deh lih tuk uh mi hi. Kuamah i deh theih ngawl caan zan hun heng li toh hi. Leihum ah ka um lai in leihum mite i ca in vaknak ing hi, tin don hi. Hi thu a son cengten Jesuh cu lei ah a cilsia in leiciak dawm laino a bawl celh ten mah leiciak no cu la in mitcawpa mit ah noih hi. A noih cengten, Hawh in a, Siloam tuiting ah na mai phiat in, ti hi. Siloam tih cu tik tihnak hi. Mitcawpa cu Jesuh i tiknak bangin a mai a phiah cengten khua mu ciangin kik leh hi. A innelte le a vei dawhlih lai-in a mu awngtu ten, "A khungin vei dawhlih pa ki hi ma maw?" tin ti haw hi. Khenkhat ten, "Mah zu hi," tin ti haw hi. Khenkhat ten, "Amah kha ma hi, mah pa tuah bang ve ngai haw si," tin ti haw hi. Mah pa in, "Keimah zu ing hi," tin amah no son to dun hi. A muh ten, "I ti bangin na mit khua mu leh thei nge cim?" tin dong haw hi. Mah pa in, "Mi pakhat a min Jesuh a tih haw pa in leiciak la-in ka mit ah noih hi. A noih cengten, 'Hawh inna Silom tui ting ah na mai phiat tan hi,' tin tik hi. A tiknak bangin hawh ing a, ka mai ka phiah bekten ka mit thak to thei in khua mu thei ing," tin don hi. A muh ten, "Amah i lai ah kaw?" tin a dot haw ten, "Thei mang," tin don hi. Mitcaw awngpa cu Pharisee tei lakah hawhpih haw hi. Jesuh in leiciak bawl in mi a dam tik ni cu Sabbath ni hi. Pharisee ten, "I ti bangin na mit khua mu thei cim?" tin dong leleu haw hi. Mah pa in, "Leiciak dawm lai la-in ka mit ah noih hi. Mah cengten mai phiat tik in, 'Mai ka phiat le ka mit khua mu thei ing,'" ti hi. Pharisee khenkhat ten, "Hi mi thil bawltu pa cu Pathian lak pen a hung mi hi kha tuk ma hi. I ta him ti ta le Sabbath dan palzat hi," tin ti haw hi. Mah na ven khenkhat ten, "Mah ahi ahin, misual mi cu i ti bangin hi bang na lamdang bawl thei tuk him?" tin ti bok haw hi. Mah hangin a mu sung lala ah khendunnak piang hi. Pharisee ten mah pa cu veikhat dong thuah leleu haw in, "Na mit a dam tiktu hi a kua tuk in ngaisung kam?" tin dong haw hi. "Amah cu profet pakhat hi," tin don hi. Judah thuneitu ten amah cu a mitcaw na ven, a tu in khua mu leh ta hi tih cu sang thei viang haw ma hi. Mah hangin mah pa i nu le pa cu sam in, "Hi pa hi na capa ngangai a maw? Mitcaw sa in hin mi ti si uh si. A tu in khua mu thei si," tin dong haw hi. A nu le pa ten, "Amah cu ka ca ngangai uh hi tih cu thei ung hi. A mitcaw sa in hing tul hi tih vang thei ung hi. Mah na ven a tu in i ti bangin khua mu leh thei kaw tih le kua in a mit vak tik leh him tih cu thei ma ung hi. Amah vang upa bok zo ahih tak, amah dong po unna son thei khawng tuk hi," tin don haw hi. A nu le pa ten i ta hi bangin don leh haw him ti ta le, Judah thuneitu ten Jesuh cu Khrih hi tin a titu popoh cu biaknak inn pen hawlvawk tuk hung hi tin lungkimnak a neihsa haw mi a lau haw hangin hi. Mah hangin, "Upa bok zo hi, amah dong ta un," tin a tihnak haw hi. Mitcaw sa in hin mi pa cu vei nihnak sam leleu haw a, "Thutak son tung tin Pathian mai ah thutiam in hi. A dam tiktu pa cu misual tih thei ung," tin ti haw hi. Mitcaw sa in hin mi pa in, "Misual ahih le hih ngawl thei mang. Mah na ven ka theih mi pakhat cu, kei cu mitcaw awng na veng, a tu in khua mu ing hi," tin don hi. "I ti bangin bawl him?" tin dong leleu haw hi. "Hilh zo toh sing, na ngaih nuam uh ngawl hang si. I ta za nuam leleu uh cim? Nang muh vang hi ama nungzuitute hi tuk poh nuam bok uh cim maw?" tin don hi. Mah pa cu vapzan haw in, "Nangmah saw sisi a nungzuitu, kohte cu Mosi i nungzuitute si ung. Pathian in Mosi lakah thuhilh tih thei ung. Ma na ven, hih pa khi chu i lai lam pe hung him tih thei ma ung hi, tin don haw hi. Mah pa in, I zah ta in lamdang him, ka mit khuamu leh tik thei leng napi in, i lai pen hung him tih na theih uh ngawl chu lamdang zet ngai si, tin don hi. Pathian in misual tei thu chu ngai kha ma hi. Mah na ven, amah a upattu le ama deihnak a bawltu tei thu chu ngai hi tih chu thei hung hi. Leihum a pian pat pen pan mitcaw sa in hin mi khi vak leh tik tih thu a kuamah in thei awng ma hung hi. Hih pa hi Pathian lak pen a hung mi ahi ma ta, hih tih bangte bawl thei tuk ma hi, tin ti hi. A muh ten, Nang sualnak sung pen tul in sualnak tawh a khangto mi in kohte thuhilh tuk ngen ngai sung bawk chu, tin pumkhawm inn pen hawlvawk haw hi. Jesu in mah tibang in a hawlvawk haw a zak ten ama lakah, Mihing Chapa chu um chim? tin dong hi. Mah pa in, Topa aw, mah mipa chu ka up theihnak tuk in a kua him tih hilh in, tin don hi. Jesu in, Amah chu mu zo ci, a tu in nangmah tuah a awtpih dun li tu pa khi hi, tin don hi. Mah pa in Jesu i mai ah khukdin in, Topa, um ing hi, tin don hi. Jesu in, Hih leihum ah thukhen tuk in hung ing, mitcawte khuamu tik tuk in le khuamusate mitcaw tik tuk in, ti hi. Hiti bang in a tih lih laitak in a el a um Pharisi khenkhat ten mah thu a zak haw ten, Mah ahi ta le, kei muh vang na mit uh caw hi tin na tihnak ven maw? tin dong haw hi. Jesu in, Na mit uh a caw bang ahin sual tuk ma uh ci. Mah na ven, noh ten khua mu leng ung na tih uh hangin na sualnak uh um leng lai hi, tin don hi. Johan a ngeng 11. Jesu in, Thutak in hilh ing, tuu inn sungah tuu kongka pen tum ngawlin kongka dang pen a tumtu chu ngucha le damiah hi. A kongka pen a tumtu chu a chingkhawitu tuu ching hi. Kongka chingtu in kongka chu hon in tuu ten a aw khi za haw hi. A tuu chu a mumin tek tuah sam in pualam ah tulpih hi. A veng hawng in a kaihsuah chengten a mailam ah hawh ham in tuu ten a aw a zak haw hangin a nung zui haw hi. Midang chu zui nuam kha haw ma hi. I ta him ti ta le a aw za haw ma, ti hi. Jesu in tehkipnak tuah thuhilh li na ven i tih nuamnak him tih thei ban haw ma hi. Mah hangin Jesu in hih bangin hilh leh hi. Thutak in hilh ing, keimah chu tuu tei tumnak kongka ing. Ka masuan a hung mi hempoh chu ngucha le damiah ahi haw hangin tuu ten a aw ngai nuam haw ma hi. Kei chu kongka tumnak ing, keimah tawnin a hawhtu popoh chu nunpatnak ngah tuk hi. Tum tuak, tul tuak in hamhing dimdem mu haw tuk hi. Ngucha ten ngu tuk, that tuk in le siatsuah tuk bek in hung haw hi. Mah na ven kei chu nunnak changkim a neih theihnak haw tuk in hung ing. Kei chu tuu chingpha ing. Tuu chingpha in a tuu tei cha in a nunnak pia ngam hi. Chialchop tuu chingpa chu tuu ching a ngai ahi ngawl hangin le a neitu ngai ahi ngawl hangin chingnete hung li a muh ten tuute zamsan in tai masa bel hi. Mah hangin chingne ten tuu chu man in hilkek khawng haw hi. Chialchop mi chu chialchop ahi hangin le tuu tei cha a ngaihsut ngawl hangin tai thong hi. Tuu chingpha chu keimah ing, Pa khi ka theih bangin Pa hei in keimah thei bawk hi. Mah tibang bawk in ka tute'n keimah thei haw a, keimah hei in ka tute thei bawk ing. Mah hangin a mucha tuk in ka nunnak pia ngam ing. Hi tuu hon sungah a tel kha ngawl mi tuu dang hei nei ing. A muhte vang hunpih hi him bawk tung hi. Ka aw ngai haw tuk a, tuu cing pakhat i ang sungah tuu hon khat suak haw tuk hi. Ka Pa in kei a ihnak cu ka nunnak ka piak ngam hangin hi. Hibang in ka phalnak cu ka co kik leh theih tuk hangin hi. Ka nunnak cu kuamah in laksak thei haw tuk ma, keima phal hangin ka piak mi hi. Piaknak tuk thu hei nei ing a, lak leh theihnak thu vang nei ing. Mah mi cu ka Pa in bawl hen tin a thupiak mi hi, ti hi. Hi thu hangin mipi tei sungah khendunnak um leleu hi. Mi tampi ten, A sungah khuahuai um in sil zo hi, i ta a thu ngai li uh kam, tin ti haw hi. Mah na ven khenkhat ten, Khuahuai a neitu in hibang in thuson thei tuk ma hi. Khuahuai a nei mi pa in mitcawte cu i bang khuamu tik thei tuk him? tin ti sem bawk haw hi. Phalbe hun hi a, Jerusalem biakinn apnak puai bawl hun cu heng hi. Jesu cu biakinn sung a Solomon maisap a tih haw mi ah vak kawi li hi. Mah laitak in mipite khawm dun vut haw in, Kohte hi i tuk tian thinkhamnak pe tuk cim, a ciang in son in hi. Khrih hi ngangai cim, tin ti haw hi. Jesu in, Nohte hilh zo na veng sang nuam ma uh ci. Ka Pa i thu a piaknak hangin ka bawl mi in keima hilh kul ngawl in lang tik haw poh hi. Mah na ven nohte cu ka tuu na hi uh ngawl hangin um ma uh ci. Ka tuu ten ka aw ngai haw hi. A muh vang thei ing a, a muh hei in keimah zui haw hi. Kumkhua nunnak pia ing a, i tuk mah ten thi leh haw tuk ma toh hi. A muh vang ka khut sung pen kuamah in lonsak thei haw tuk ma hi. Ka Pa in keimah a piak mi cu i hempoh sangin ngeng saw. Ahi hangin ka Pa i cinkhawinak sung pen kuamah in lonsak thei haw tuk ma hi. Ka Pa le kei cu pumkhat sakhat ung, ti hi. Mipi ten Jesu sehnak tuk in suangkhul leleu haw hi. Jesu in, Ka Pa i tik mi thilpha tam zet nohte mai ah bawl ing. Hi thilte sung pen i hangin kaw suangtuah sep nuam li in na um uh? tin ti hi. A muh ten, Suangtuah ka seh nuamnak bel uh cu thilpha na bawl hangin hi kha ma hi. Pathian na siatsuan hangin hi. Nang cu mihing thawthawng poh na vet cin, nangmah le mah Pathian bangin son dun cop ci, tin don haw hi. Jesu in, Nang mudan laibu sungah Pathian in, nohte cu pathiante hi uh ci, tin ngat in um hi. Lai Thiangtho i hilh mi cu kumkhua in thuman hi leleng hi, ti cu thei ung hi. Mah ten Pathian i a thuhilh mi mihingte cu Pathian tin sam hi. Kei cu ka Pa i ten mi le leihum ah a tiksuk mi ing. Mah tibang ahi hangin Pathian Capa ing hi ka tih ten Pathian zawnsak ci tin na tih theih uh? Ka Pa i deih mi thilte ka bawl ma ahin na up tuk uh ngawl mi hi. Mah na ven ka bawl ahi ta le keimah na um nuam uh ngawl vangin ka bawl mi bek hi na um uh ahin mawi hi. Mah ten Pa cu ka sungah um in, Pa i sungah kei um ing, ti na theih lelengnak tuk in, ti hi. Jesu cu man awn leleu haw na ven a mukhut sung pen suak ca ngah hi. Jesu cu Jordan ngun ngal khat lam a Johan i tuiphumnak a piaknak mun lam ah hawh in mah lai ah cam hi. Mipite cu ama lak ah hung haw in, Johan in na lamdang bawl ma na ven a thuson mi hempoh cu man khawng hi, tin ti haw hi. Mah lai mun ah mipi ten Jesu um haw hi. Johan a ngeng 11. Bethany khua ah um Lazarus chu a tina hi. Bethany chu Mary le a u Martha tei umnak khua hi. Mary chu Topa i ke zimui tui leih in a sam tuah nawttu khi hi. Lazarus chu a ningpa haw hi. Hi unau panih ten Jesuh lakah, Topa, na ihmi na ngualchampa a tina hi, tin cah haw hi. Jesuh in mah thu a zak ten, Lazarus i nat a tawpnak chu thihnak hi kha tuk ma hi. Hi hangin Pathian Chapa sunloihnak a langnak tuk hi, ti hi. Jesuh in Martha, a naunu le Lazarus chu it zet hi. Lazarus a tina hi tih thu za leng napi in ama umnak mun ah ni nih cham hih lai hi. Mah chengten a nungzuitu tei lakah, Judah ngam ah hawh kik leh nung, ti hi. A nungzuitu ten, Sayapa, nungno in mipi ten suangtuah siam nuam li haw zo si, mah lai mun ah maw na hawh leh tuk? tin ti haw hi. Jesuh in, Ni khat sungah nazi 12 hi ma maw? Mah hangin mi pakhat sun ni chang chai-a hawhtu chu bah awng tuk ma hi. I ta him ta le hi leihum khuavaknak hi mu hi. Mah na ven zan lam in a hawh bang a hin bah tuk hi. I ta him ti ta le mah pa i sungah khuavaknak um ma hi, tin a tih chengten bet leh in, A ngualcham uh Lazarus chu hih bu zo na ven hawh in phong tung, ti hi. A nungzuitu ten, A hih bu ta le dam leh tuk poh hi, tin ti haw hi. Jesuh i son nuam mi chu Lazarus chu thi zo hi tih khi hi na ven nungzuitu ten a hih bu thong ngai in sa haw hi. Mah hangin Jesuh in chiang ko in, Lazarus chu thi zo hi. Mah na ven ama lak a ka um ngawl chu nang mu cha in pha saw hi. I ta him ti ta le sang thei saw deuh tuk uh ci. A tu in ama lak ah hawh ta nung, ti hi. Chaphil a tih haw Thomas in, Aute vang ama lak ah thi bawk tuk in sayapa tuah hawh bawk pah nung, ti hi. Jesuh chu mah lai mun a hen ten Lazarus chu a vui sawng haw ni li kim leh zo hi. Bethany chu Jerusalem pen peng nih kim deuh ngawl a hih hangin Judah mi tampi ten Mary le Martha tei ningpa a hih hangin tohpih leh tuk in hung haw hi. Jesuh hung li hi tih thu Martha in a zak ten lampi ah a muak tuk in a hawh ten Mary chu inn ah um hi. Martha in Jesuh chu, Topa aw, nangmah hi lai ah na um bang ta a hin ka ningpa thi tuk ma hi. Mah na ven a tu hei in na nget mi popo chu Pathian in pia tuk hi ti chu thei ing, ti hi. Jesuh in, Na ningpa chu tho leh tuk, ti hi. Martha in, Hi zu hi, ni dawl bel ni ten tho leh tuk ti chu thei ing hi, tin don hi. Jesuh in Martha lakah, Kei chu thawhlehnak le nunnak ing hi. Keimah a umtu chu a thi hei in nung leh tuk hi. A kuakua hei hi hen, keima sungah a nungtu le a umtute chu i tuk mah ten thi haw tuk ma toh hi. Hi thu hi um chim, tin ti hi. Martha in, Hi zu hi, um ing hi. Topa, nang chu Pathian Chapa Khrih, leihum ah a hung tuk mi hi ci tin um ing, ti hi. Martha in hi thu a son chengten a nau Mary chu samkuh den in, Sazapa, hi lai ah hung zo ven, nangmah hei chian li hi, tin hilh hi. Mary in a zak ten Jesuh tawk tuk in manlang zet in hawh hi. Jesuh chu khuasung heng ngawl lai in Martha i muahnak mun ah na um leng lai hi. Mary a tohpihtu Judah mipi ten Mary ding vut in manlang zet in a tul ten a nungzuitute tul paih bok haw hi. Khan ah kap tuk in hawh bel tuk hi tin ngaisung haw hi. Jesu i umnak a hen ten Mary chu a kebul ah bok in, Topa, hi lai ah na um ta hin ka ningpa thi tuk ma na ven, ti hi. Jesu chu Mary le a zuitu Judah tei kah a muh ten a khawngaihpih zet bok hi. I lai ah vui uh cim? tin a dot ten, Topa, hung in zo in, tin ti haw hi. Jesu chu kap hi. Judah ten, I zah tak in it him, zo un, tin ti haw hi. Mah na ven khenkhat ten, Mitcaw nangawn hei khuamu tik thei si, Lazarus hei chu thi ngawl in bawl thei tuk ma maw? tin ti haw hi. Jesu chu thasia zet leleu in khan mual ah hawh hi. Khan chu suangkua hawmpi na hi a, suangpek tuah khah cih mi hi. Jesu in, Suangpek hi thawn un, ti hi. Mithipa i celnu Martha in, Topa, uih lei ta tuk to hi. Ka vui sawng uh ni li ngei zo ven, ti hi. Jesu in Martha chu, Na um ta le Pathian i sunloihnak mu tuk ci, tin ti ma tang maw? tin ti hi. Suangpek chu thawn haw in Jesu chu van hek to in, Pa aw, ka thu na ngaih hangin lungdam ing. Ka thu na ngaih leleng chu thei ing. Mah na ven, hi lai ah um mipi ten nangma tik mi ka hihnak a up theihnak haw tuk in, hi bang in ka otnak chu na hi. Mah tin a tih ceng ten, Lazarus aw, tul in, tin nging zet in au hi. Mithipa chu a khut le a ke miluang cunnak puan le a mai khuhnak puanpi tuah in tul hi. Jesu in, Duk un na hawh ta hen, ti hi. Mary topih tuk in a hung mi Judah mipi ten hi bang in a na dehnak a muh haw ten Jesu um haw hi. Mah na ven mi khenkhat ten Pharisee tei lak ah hawh in Jesu i na lamdang bawl mite chu hilh haw hi. Mah hangin thiampi upate le Pharisee mite chu khawnsel-te tuah tawk dun khawm in, I tin bawl kam nung? Hi pa i na lamdang a bawl pepel lih hi zo hem un. Hi bang in a hah zau thong uh ta le, mi hempoh ten amah um haw tuk hi. Mah bek sial ngawl in Rom thuneitu ten ngaimawh in a biakinnpi uh le a ngambuppi uh tian siatsuah haw tuk hi, tin ti haw hi. A musung pen thiampi sang, a min Kaiaphas a tih haw pa in, Sil mah tak si uh ci. A miphun le nam uh hi a pongpi in a siat tuk sangin ei miphun le nam ca in mi pakhat a thih tuk phasaw tih thei ma uh ci maw? tin ti hi. Thu ngangai ti ta le, hi thu hi ama thin thawh in a son mi thu khasap ma hi. Mah kum chu ama thiampi sang a hihnak bang in Jesu chu Judah mi tei ca in thi tuk hi tih thu a hilhnak hi hi. Judah mi tei ca bek hei hi ngawl in Pathian thanau a khenkhek hempoh ten mun khat ah khoptuahnak tuk in a thihnak hi tuk hi tih thu a hilhhamnak hi. Mah ni pen pan Judah thuneitu ten Jesu thah theihnak tuk thu ngeh vaihawm haw ta hi. Mah hangin Jesu chu Judea ngam ah lang zet in zin leh ngam ngawl to in, phillawn el a um Ephraim tih mi khua ah a nungzuitute tuah um haw hi. Judah tei kaltan puai hun nai to ahih bang in, khuano lam pen mi tampi chu puai lai ngawl in thianthohnak bawl tuk in Jerusalem ah hawh haw hi. Jesu chu zei haw in biakinn sung a khawmnak haw ah pakhat le pakhat, I tin ngaisung kam, puainak ah hung bok ni maw? tin dong dun li haw hi. Ciampi upate le Pharisee ten Jesu umnak a theitu popo in hilh un a, man tuk ung tin thuthan haw hi. Johan ngatmi lungdamnak.